kalian ka UHM Central Executive Council kumcu dapat di kuat ini po di distrik te hadin pangilai ya kan ka jingwan syamsyakan kami long ni yang ni di mi dapat di fokus tadi ya kai ka ilasim tak senjam namenta kapha kami yang kadang kathan nak benta kata ka rai dam mo bagi cek bentuk akibat cek bentuk ini yang tiku aka lebih ke singkin aka kawan ya ho ya kapa sarkar ngintip adu kamenta ya kai bakal ale na kamenta ka surok stia ya si bakal poi duni put pai ni kong inwan hang ni kai ka iwan hang ni menta kalong masjid ban kong damdu si menta iwan aiman sim ya ini kong ba urai try kanrat nang ai warmet pa jakya kunjuru undon dekat tapi bah kanu nuk menta apil ke jungi pada nak kalian ke jungi sa government kalong ba kat ba kalai hadu kan ni kiri pajba mo kilami hikmat babun kiliang ading yong hinu benta la kalong hapo ka puli putih la kalong hapo ka infrastructure tin manekren no khantam ya ka lenti ke singkin ka surok kalong pumta ka budum jong bajat menteri jungi ban ka khai ke pateng kadai kawai ke ba pelong ya kumkini kiri pajba bikin mi hikmat ba ya kin protes lane bakin wan aku mungkin kita ngasmo ban kentu lane kajing dawa kajungi syaka sarkar kolong ba kan kendit bedriu no menta abarok kiliang kom bakan susong kilikti lane ban susna perman gumi namar na kaliang kajungi te ngilakren syai hangdin katlang idon lang bat inong ilam na kop sorry boy ngismo ban ai play kuwi para sing balang di peladuan hangi ba lai jing kersan ini tong ini ru kum sebentar hari kalian ni yang semula syong kilikti lawan ni banyak don ailang ketiga mon ketiga yang ini oh dia si bani syong lang bat ingin numla ro aksa kunta tamba kasulong matang kawai na kalian ngajungin ai mensim ban nyai perto ya ka sarkar ba kadiban le mardor no ya kan kam bakan pekat kam bahano kam janai no ti a message ka bang ni kwa ban asya ka sarkar ni ba kai tang hakini gi kingjak singi mon syong no lai ya ka jingkala di kasyong hapi ba pingkinit kya manta di namar ba yo pajba ani kala dai ka por ba pinap perkat na pinang don ka bor ba sinchar manta di kadi kamram go jongki jong sarkar hamtam yo PWD minister ba balong ru deputy CM jengi ba simkya no ya kani ka kam ban ngatrai kala dai ka kamram go jongu bon wan mardor hang ni bon wan ya kendu ini kong snap di jong skor man syong man supet na TV lane na po ki channel ban i po ki YouTube ba ki ta ki seng balang gilalin mi bale amin simi lane ka jingsyong juni kong hangi ban syong syatkan ba in perta main perto ya kata ka jing anglut ka jong i ya kalenti singkin stil ndai kalade ka kamram ko jongu ba onwan hang ni ba inkren ya i onwan pek lala lane onwan snap ya ka i ba ini kong kwa ba tusngau ki le se di kan ni potli ki ki banai le si islam belayat bai ni kong nila ju dawa nak por skor gat berti seng samla nak snong na syati jong umdan bai don lang ni di laju jing dawa kalayat lajngai ya spang nak lenti singkin oi ni ju ong nak por skor wat mengiru kum seng balang ni ju dawa ini sarkar ba ya ka development ni kita bonong ban kentiu ya ka roi ka par khamtam ha kalenti singkin kadi ban pen kloy ban penjanai di sultan mereka sarkar kejukran ya kata kejuang bang ni kiseng balang ni di kidang pentut ya kadi development mereka anda haba komni ngam bu ko ke jingkli ya sarkar tadi ka sarkar ni dei mengi pajba ni dei mengi seng balang ne ba pentut ya kadi development dia kata kadi gawai ke ba ke jingkli bang ilam bang kwa ban bu sarkar kabar tolong ba lada ka bat ka bakadu nong balada kanu kasinjam bai kong lasim kan poi hudu put ba kandon kono balong seriousness kata kaban poi hidup put ban bain poi sa jingpang jing stom lane ja ka ini kong ka jingkit kli kanong sarkar bak ka responsible hibar oi gandai na po kani sarkar ndi hi bar ha ju ka po amdai tang kata mangina kalyang majungi ninum snap bat lada ka ja ka ini kong shwa ba kanum sim kadiban sim initiative no ya kani ka jing long jingman pementa bakalai bang ngi di pajba ina saki ya kani ka jingwan ini kong balada ka sarkar kamsim initiative bat kamsim penkloy mardor banyak keren lane ban penbahano lane ban alot no ya ka takajing tri ban penbahano ya ka suwang te ngiru ngimban si ngin sadon da kalwi ka bentag bangin saya ni na kalyang jumi ang ini